Oh, gelo kuhu kuhu. Ana angur thakya phunukgo norokno. Semano kaimani. Naithotok kwtor nai. Popor no khe hamjak nai ta. O buduk rasuri ma jaga simi berok nai phaio. Saima kha tisa tola rasuri kham bla. Direct no bere thai na angur. Bor bare no bo. Ko yang tongo. Ko. Khwi hum le mar khano. Haiba nang tongma khe thoknai ba. Chanai tamo khe. Moso guri bai khe som rwi. Mo, oh. Kor kisa tongo, abo tamo bubar hai abo. Iko bo. Abo tamo bubar da. Oro khe rasuri khe ba tei berok bang khum tha. Mo khai ang buruk simi koloma khe thango. Tamo thesa. Khali khe kaham thaini ta. O phangsa bai no dorson tei kaliya. Kaiba khe. Ko, uff, kung khe labo. Kuhu, kuhu. Oro khe, oro khe, oro khe, oro khe rasu rijak liya. Ha? Tei buruk ma khum tha. Semya ba. O rasui ma jaga simi berong, berong nai phaio rasui ma jaga simi. Koro ko rasui mani ko berong nai phaio ta. Khali ko omtwi o rasui rwksanai.